কেবিনেটে মিচিং সমাজৰ উৎসৱ আলি আই লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধৰ বাবে স্বীকৃতি দিছে। এতিয়াৰ পৰা আলি আই লৃগাং ৰাজ্যিক বন্ধ হিচাপে স্বীকৃতি পাব। Sé lutatsé Mising réngam ma, Mising réngam aralo síroké longé so aiyopé mépopénam lutatko. Mising réngam lokké onggoton TMPK lok dagrop lok jénam lok, Mising réngam lok jédum sula jénam lok, ngolu Mising réngam lokké dírbí, turyar bopéné Mising réngam lok dírbí, Ali Aye Lígang dém rajyik bondo lagidag émna jénam dém Okom sorkaré tatkinto. Síroké longé do Ali Aye Lígang dém rajyik bondo pé Okom sorkarké cabinet é gukonato. Sé lutatsé Mising réngama nolu okkomna médakji, édíko pakdakji comment do attoka. Ngolum kinmotoka no okolokké kaldun sé lutatsém. কেবিনেটে মিচিং সমাজৰ উৎসৱ আলি আই লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধৰ বাবে স্বীকৃতি দিছে। এতিয়াৰ পৰা আলি আই লৃগাং ৰাজ্যিক বন্ধ হিচাপে স্বীকৃতি পাব। কেবিনেটে মিচিং সমাজৰ উৎসৱ আলি আই লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধৰ বাবে স্বীকৃতি দিছে। এতিয়াৰ পৰা আলি আই লৃগাং ৰাজ্যিক বন্ধ হিচাপে স্বীকৃতি পাব।